Idealaha. Hunt into gedachten de dag binnen maandelen vrienden. Le linn a stara. Has cuairt fra thunis an Aontais Eorpaig le cór chomhainin idir fear agus mná. Agus dur aimí si rialacha fri idir jaalaha, chuine chintu go gatar le gach duine mar an ggéine faoin dlí. Mar hampla, I gás ceniúnach in 1976, ar na hort ag ban a gearán faoi ís scur éigentach de gahad blian a bhí ag airlíne, de oireann cábáin foioinena. Has an chuairt fra thunis le ceart na man. Gneol nófar cór chomhainin le fiordóibh san an d'oibre. Agus é sin ó dhéanamh. Chur an chuairteanúil go bhféadfadh daoine éonar an ceart chun cór chomhainin faoi dlí an Aontais be agart go díreach. Os cór a gcuairteanna náisiúnta. Le déanaí, rialaí an chuairt fra thunis nach féad bhí inscinne a úsáid mar thuis chun préimhne áirichis a shocrú. Rud a chintíonn go bhfuil tosca eile atá níos ábhartha don risca á nóirichú, mar bhean de phréimhne. Cintíonn an chuairt go gatar go cothram le mionlaí etnacha chomá. I gás amháin, rialaí an chuairt go raibh cur méidir leictreachais ag iarde nach raibh ruchtain orthu ag geanta romacha don chuid is mó idir jaalathach. Fiú amháin nar a chur san áireamh go raibh méadú ar an grisciúil le méadars na ceantar sin, chuaigh an cleachtas clúbhéalteach agus a stigma tú thar éard atá riachtanach chun doling lec leis a bhaib sin. Leis na cásanna seo, chabhraigh an chuairt fra thunis le ceart a Shaoránaigh an Aontais a ormú, agus cosint iomlán an dlí a ráthú de gach duine. Tá teannachar ag dlí an Aontais ar héal Shaoránaigh an Aontais ar go leor bailí éagsúla. Níl an tannad oibre ach sampla amháin. Tá ról ag dlí an Aontais maidir leis an méid léitheanta saoire a áitir, an méid uaireanta is féidir oibriú sa tachtain, agus an ceart chun saoire bhróiteachta. Mar thara ar rialathe cuairte, tá sé solar anois má